عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل في هالاستعراض الجديد. الابليكاسيون ممتازة جدا. أول حاجة نشكركم على تفاعلاتكم ورسائلكم الإيجابية على الفيديوهات السابقة، هذا حاجة حلوة ياسر وتفرحني وتشرفني، وما تزيدني كان إصرار كوني نقدم لكم الحاجة الأفضل على الدوام. شكرا لكم وجزاكم الله كل خير. إذا أخواني الكرام، الابليكاسيون متاع اليوم هي médecin.tn، تطبيق متكامل جميل جدا. احنا نعرفوا أن النظام الغذائي التونسي في الصيف خصوصا يفقد التوازن نتاعو في وجود الجلاس والغلال وكذا، فالابليكاسيون هذه شاملة وعامة، حاجة ممتازة ياسر. باش ندخلوا نشوفوا الحاجات اللي تقدمها لنا، نجموا ناخذوا دي رونديفو من عند الطبة واحنا ماسكين هواتفنا فقط من غير ما نتنقلوا، وكذلك نجموا نقراوا على اي ميديكامون، اي دواء، وكذلك نجموا نبحثوا على اي فارماسي، وكذلك نقراو دي ماغازين، ونجموا ناخذوا اي استشاره طبيه. هذا الكل في الابليكاسيون هذه médecin.tn. اذا ندخلوا الابليكاسيون. الاستعراض باش يكون موجه للتونسيين الكل، وخصوصا اللي عندهم هانديكاب فيزيوال، خاطر نستخدموا ليكتور ديكرون في الشرح نتاعنا. اذا اول ما نحلوا الابليكاسيون باش نعملوا انسكري سواء بالايميل والا بالفيسبوك، ومن بعد ننطلقوا في استخدام الابليكاسيون. Espace. إذا أول ما نفتحوا الابليكاسيون. Espace favori. إذا Partage magazine, caisse, éléments, pharmacie, médecin, S. Tunis. إذا أول حاجة تشوف لك اللوكاليزاسيون نتاعك أنت، وباش تبدأ تتريتي لك في المعلومات حسب حسب المكان نتاعك. لو كنت في تونس، في أريانا، في سوسة، في أي مكان، راح تعطيك يعني أقرب الأطباء. إذا médecin, S. في الخانة الأولى موجودة المكان، يعني S. هنا في حرف الإس هي الملف الشخصي نتاعك، ندخلوا لها. Espace. Retour logout bouton. Logout معناها نسجلوا خروج. Numéro zone de texte. Numéro de vos données personnelles. هوني vos données personnelles، معطيات الشخصية. Mediapart du défilement. Silencieux. إذا étendre bouton. هنا نعمل zone de texte. Couvert zone de texte. Couvert zone de texte. الولاية. Date de naissance. Zone de texte. Numéro vos données personnelles. ورقم الهاتف. Numéro de téléphone. كذلك هنا نسجل رقم الهاتف نتاعنا. Date de naissance. هنا تاريخ Zone de الولادة. texte. Contrôle de volume masqué. Gouvernorat. هنا الولاية اللي احنا Bouton. فيها. Délégation. Bouton. إذا Se déconnecter. هنا كان باش نحاولوا نخرجوا من التطبيق نحطوا سي ديكونيكتي. إذا Espace. نرجعوا Se خطوة واحدة déconnecter. للخلف. Bouton. Plus petit que retour cercle plein cercle bouton. Gouverne S. Zone de texte. Unique app affichage plus peut-être espace. Retour bouton logout. Retour bouton. إذا ونمشيو لبقية المزايا. Question espace agenda quête voir tout. إذا Magazine diabétologue bouton. Pédopsychiatre bouton. هوني Favori. بعد ما سجلنا Partager. المعطيات Magazine. نتاعنا، Question médicale. Élément graphique. Pharmacie. Médecin. إذا نمشيو للسيكسيون ميدسان، نضغطوا عليها ونختاروا الاختصاص. Rhumatologue. Pédiatre. Gastro. Cardiologue. Psychiatre. ORL. جميع Orthopédiste. Ophtalmologue. Dermatologue. Sexologue. ديرماتولوج مثلا، اللي هم نعرفوا البحر والاخطار نتاع اشعه الشمس، نضغطوا عليها باش يعطينا قائمه بالاطباء. Élément graphique. Benarou. اذا هنا نختاروا احنا الولايه اللي نحبوا المكان تواجد الطبيب. Élément Graxfax. Élément Grassous. مثلا Élément Graxfax. نختاروا صفاقس. Babjeb l'immeuble Ribael Medina Escalier B6e étage cabinet de Bré 602-3027 Fax Fax. اللي كابيني Médecin esthétique. ميدسان استيتيك. Prendre rendez-vous. هوني Espace. Médecin esthétique. Sexologue avenue 14 janvier immeuble Dain 102 dermatologie médecin esthétique prendre élément graphique dermatologue. كما رأينا Docteur Nagia voilà. دكتور Fermé. Prendre rendez-vous. Immeuble Almage 3e étage bureau numéro 7 Bebjebli route Germain kilomètre 0.5 Babel chez Bisfax. Élément graphique. وإذا كان باش ناخذ موعد. Dermatologue. Élément graphique. Immeuble Almage 3 prendre rendez-vous. Prendre un rendez-vous. واضحة العملية. Fermé. هي Médecin حاليا. élément docteur ferme prend médecin élément dermatologue docteur est fermé prendre le pôle médical élément graphique le pôle médical route 1 km 2,5 يعطينا قائمة. élément dermatologue docteur se fermé docteur Solaïdine Merakchi
دكتور صلاح الدين المراكشي. Fermé Sidiat Sakayazi, Sfax Est, Babel Sfax El Jadida. وهنا نختار كذلك المكان في صفاقس Sfax El Jadida. لو نحبوا يعني في Sfaxville. صفاقسفيل صفاقس المدينة Sfax El Jad Babel Jebli. باب الجمل Sfax tous. Choisir une délégation. وإلا نحطوا توس الكل ولاية صفاقس يعني. Élément graphique, Sfax. Élément graphique, spécialité, Serre-bouton, dermatologue, arrobac bouton. إذا نقوم بعودة خطوة للخلف. Yannick Apaf, Yannick S. Gastro. إذا هنا كذلك Pédiatre, باب urologue. Trouver un الاختصاصات. médecin rhumatologue, neurologue, pneumologue, néphrologue, nutritionniste, pédopsychiatre, diabétologue. Plus de spécial diabétologue. ديابيتولوج خصوصا كما قلت لكم الغذاء. Monastir. والتغذية. Élément graphie, espace. Monastir. Élément graphe, espace. Élément graphe, menace. Élément Benaro. Élément choix Ariana. Élément graphe Tunis. Élément de Tunis. هذه في تونس كل الولايات متوفرة. Prendre rendez-vous, espace. Diabétologue. Tous. إذا. Choisis tous. Centre urbain nord. هنا نختاروا المكان بالضبط في تونس. Diabétologue 9. Mon plaisir. Bab Bar. مثلا في باب بحر نضغط على باب بحر أقرب مكان لي أنا. Prendre rendez-vous. Interniste. إذا Nutritionniste. Tobis rue d'Argentine immeuble, Argentine à un air étage Tunis le Belvédère -1002, en face de la clinique du parc, Bab Bar Tunis. هذا يعني طبيب كيف نضغطوا عليه ونقراو زاد لي ديتاي عليه الطبيب. Espace, arrobac bouchard bouton, élément graphique. Présentation bouton. نجم نشارك الفيش تكنيك نتاع الطبيب. Prenez rendez-vous docteur Abdelmajid. Prenez rendez-vous bouton. نجم هنا نضغط بروني ان رونديفو. Docteur Abdelmajid Trimèche. هذا الاسم. Diabétologue. ديابيتولوج. Fermé. Close call bouton. فيرمي خاطر انا اليوم من الفيديو نعمل Close mail bouton. فيها على حد. Close pump nutritionniste. Interniste. نجم نشوف Diplômé formation. Ancien assistant. Diplôme Diplômé bien. formation. Ancien assistant hospitalo-universitaire à la faculté de médecine de Tunis et à l'Institut national de nutrition. Langue parlée. إذا Français. حتى لي لونغ تعريف على الطبيب Anglais. كذا. Arrobac bouton. ممتازة 18h. جدا. Arrobac bouton. إذا نقوم Arrobac بالعودة. bouton. Étoile non ionique app affichage web. Espace interniste. Nutritionniste fermé. Serre bouton. إذا نقوم Diabétologue. بالعودة Arrobac كذلك. bouton. ونشوفوا بقية القائمة ايش فيها. Urnéphrologue. Espace. Urologue. Pédiatre. 18h30. Arrobac bouton. إذا من بعد شفنا الملف الشخصي وشفنا Espace. الميدسان. Espace. Médecin. إذا Pharmacie. من بعد ما مشينا الميدسان حتى انا باش نشريو دواء باش ما نقعدوش نلوجوا على الفارماسي ندخلوا هوني الفارماسي هوب ونلوجوا اقرب فارماسي Égal. لنا. Med. Mohamed Anglurab. Et 12 éléments graphiques. 1.94. هنا يعطيك Ouverte. اوفرت. Mongibain Sherif. هذه فارماسي منجي بن شريف قريبه لي انا. Ouverte. 1.94. 1 كيلومتر Ouvert. Mongibain élément graphique. 87 rue 9027. Élément graphique. 7 minutes. تكليكي عليها 7 دقائق بعيد عليه هذه. Élément كذلك. graphique. 1.25. اذا كي تضغط عليها تفتح لك مع جوجل مابس. Ouverte. Rachida Jmali. هذه رشيدة. Élément graphique. Avenue 3. Élément graphique. 5 minutes. وتنجم تبحث على الفارماسية عبر المكان. Liste des pharmacies. ليست دو فارماسي. Taoufik ouverte. Taoufik Amdi ouverte. Taouf liste bouton. Ville. Élément هنا تنجم graphique. تختار باغفيل. تنجم نشوف انا في فيل اخرى مدينه اخرى مثلا اريانا كذا. اسكو الفارماسي هذيك محلوله Bouton. حاليا Liste des ولا لا. pharmacies. Taoufik Am ouverte. وكذلك 0.80 élément graphique. ويوضعوا لك Jour case à cocher non هنا coché. جور فارماسي نتاع النهار Bouton. وفما Jour. فارماسي Nuit case à cocher non coché. والا Bouton. Nuit. اللي في Garde case à cocher non coché. واللي فيريي انهي الفارماسي اللي تعمل جارد باش ما تقعدش تتعب Jour case à cocher. Jour case à cocher non coché. Bionique espace. Arrobac bouton. نمشيو لحاجه اخرى. Bionique app affichage message. وهنا Agenda. اذا Favori partagé. Question. Médicament. Question. ميديكامون. اذا اعطانا دواء ونحبوا نقراو عليه ندخلوا هوني. Espace. Arrobac. الميديكامون. اذا Se retrouver bouton. Bouton. هنا Tous. في السير Bouton. Se retrouver bouton. نلوجوا على نكتبوا اسم الدواء ونبحثوا عليه. Espace. يعطينا الاسم والسعر نتاعو والمواصفات نتاعو. Espace. La zone de texte. Médicament. هنا Zone ميديكامون de في زون دو texte. تكست نكتبوا اسم الدواء ونبحثوا عليه. Médicament, نشوفوا recherche السعر médicament. Arrobac client. ونسأل نقراو عليه. اذا Espace. Partager. Magazine. Question. كيستيون مثلا عندي انا سؤال نحب نساله الاهل الاختصاص نضغط على Égal. Med. Arrobac bout. Question. C'est bouton.
Mes questions bouton tout bouton. هنا مي كيستيون اسئلتي انا. Mes questions tout bouton. ارجو المساعدة. هنا تكتب التيتر، انا كتبت ارجو المساعدة. السلام عليكم، بالامس قلعت ضرس العقل حتى الان عن. Aucune réponse. Vous aurez une réponse dans les plus brefs délais. سبت واحد مش موجودين. السلام عليكم، بالامس قلعت ضرس العقل حتى الان عندي. Aucune réponse. Vous aurez tous. سألت عليها. Arrobac bouton. حاجة Mes questions bouton. ممتازة ياسر bouton. الابليكاسيون Question. هذه. Arrobac bouton cap affiche espace. Arrobac bouton. إذا نقوم بالعودة كذلك ونشوفوا آخر Page تبويب. message magasin partage mac par espace. Voir tout. Santé, santé, santé. سونتي Nutrition, nutrition, nutrition. هنا. Magazine actualité. ماجازين اي اكتواليتي. Diabétologue bouton. Magazine باش actualité. نفتحوا نضغطوا Pédopsychiatre bouton. نقرأ. Nutrition. Nutrition. نختاروا فوائد زيت الزيتون. فوائد زيت الزيتون. Nutrition. كيف يمكن حرق السعرات الحرارية في بعض الأطعمة؟ هذه مقالات يعني Espace. نجموا نقراوها Espace. ونستفادوا منها. Espace. إذن. Nutrition. وفي الأسفل Nutrition. يوجد عندنا Nutrition. الفافوري، كيف قائمة يمكن المفضلة هذه، Agenda. والاجندا نتاعنا لما ناخذ موعد مع الطبيب نحرصوا باش نكونوا في وقتنا. Message. وهنا الميساج Spécialité. ينجموا يجاوبونا وسبيساليتي نتاع لي ميدسان. ان شاء الله يعجبكم التطبيق فافوري أجندا يساعد ان شاء الله ربي يمتعكم صحتكم الناس الكل، وحافظوا على انفسكم، وتحياتي لكم، وان شاء الله نتقابلوا في شروحات اخرى. بسلامه.